Tēnā kōrua nau mai ki Toitū Te Reo, kei konei ke ahau, kei waenganui i te tokomaha o te tangata ki Toitū Te Reo. Nōku te whiwhi i te honotanga mai a Tākuta Jeremy Tātere McLeod ki taku taha ki te kōrero, otirā a ētahi tāngata, ētahi kaikōrero hoki. Nō reira, kia mātakitaki ake tātou ki tērā pūrongo. Kōrero mai mō te kaupapa nei a Toitū Te Reo. Ā, ko Toitū Te Reo tēnei, kua rewa nei, kua ara i tōna rua, ā, ko tana tino kaupapa, ko te whakakotahi mai i a tātou katoa, ko te whakanui i tō tātou reo, ā, ko te whakaaweawe i ngā ngākau o ngā mea kua tae mai nei. Rawe, he kaupapa tēnei ka noho ki roto o Kahungunu, ka tuku atu ki iwi kē atu. Koira te tino wawata kia noho tonu mai ki konei nei, engari, ā, mohi ana tāua he mahi nunui te whakatū i tētahi kaupapa pēnei te rahi. Ka mutu me, me hia, me hia raumano tāra nei e tū ai tētahi mea pēnei. Engari, mehemea ki te tautokona mai e te hapori nei, tērā pea ka tū tonu i konei. Pai rawa atu, pai rawa atu te kite i te atu, te kite atu i te, te tini mano tangata kua whakarauika mai nei ki runga o Ngāti Kahungunu. Ā, mō te reo Māori te take, ā, ka mutu, te whakanui hoki i te whakahirahiratanga o te reo Māori, nō reira, pai, pai katoa ki ahau tēnei kaupapa, harikoa te ngākau, harikoa ā, te wairua, āe. Kei te tino mihi au ki a Tātere rāua ko Te Rina i tō rāua kaha ki te whakatū i te kaupapa nei. Me mihi i ā rāua ringaringa waewae, otirā me mihi tō tātou pāpā Tīmoti. Nāna mātou, tātou katoa, i whakahihiri, nāna ō tātou whakaaro i whakaaweawe kia pēnei ai tātou i ēnei rā, kia kaha ai tātou ki te whakatū kaupapa pēnei, e ora kē atu ai tō tātou reo, e ora kē atu ai te tangata mā roto mai i tō tātou reo. Nō reira, uaua ana te kimi i ngā kupu e tika ana, ā, e, e, e ekea ai te taumata o te whakaaro, āe, mō tēnei kaupapa. Kua tutuki tēnei kaupapa ki tāu i wawata ai? Inanahi nei, atu i te pokokōhuahua nei, āe, inanahi nei i tino tangi whakaroto ahau i taku kitenga i ngā iwi katoa e huihui ana i konei, ā, ka nui te hari o taku ngākau, e hia nei ngā pō moe kore, kua tata nei te takataka mai o aku makawe, ā, ētahi mea kai tautoko ā-pūtea, he wā ka tautoko, he wā kua riro, he wā ka tautoko, nō reira āe, e hari ana taku ngākau. Ā, he aha ō kupu akiaki ki a rātou kāore anō kia tīmata i tō rātou haerenga reo? Ā, He mataku rānei? Kia māia, ā, ehara i te, ehara i te ara māmā, kei te mōhio tāua, he nui ngā piki, ngā piki, he nui ngā heke. Ā, engari kia kaha, kia māia, ā, i ētahi wā, ko te hōkai tuatahi, nē, koira te mahinga nunui, ko te hōkai tuatahi. Ana, ana kua haere tonu koe. Engari kia kaha, ā, nō te mea he mahi nui tā tātou i te pupuri i te reo nei.